إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن البدع والمحدثات في الدين أصل كل بلاء وفتنة. Лераме бусалба нах, ма боккха сингаттам бу хӀокху умматехь дӀабоьдуш тахана дуьнен тӀехь. И хӀун сингаттам бу? Бусалба дин цӀарах лело гӀерташ ву-кх массо а. Шен дӀабийца бух боцуш, дӀаала меттиг йоцуш, Дала боху: «قال الله، قال الرسول، قال الصحابة». Пайхамаран асхьабаша боху аьлла, шен хьагайта бух боцуш, шегара хӀуманаш дуьйцуш, шегара хӀуманаш лелош, юха тӀаккха и ша лелош долчу хӀуманна бух каро лаьаш, и ша лелош долчу хӀуманна, шен нафсана дезаш долчу хӀуманна нах тӀебало лаьаш. Доцца аьлча, бусалба дин цӀарах хӀокху наха, хӀокху адамо, хӀокху умматехь ма боккха бала хӀоттийна-кх. Ма боккха сингаттам бу и тахана. Делах кхера деза вай, хьалераме бусалба нах. «واعلموا», вайн массарна хаа дезаш дерг хӀун ду? «أن البدع والمحدثات في الدين أصل كل بلاء وفتنة». ХӀокху динехь шен бух боцуш, бийца бух боцуш юкъадалош долу хӀума, цул боккха бала, цул боккха сингаттам цхьа а бац шуна. Саг дӀа а хӀоьттина дин дуьйцуш, цо дуьйцуш долу хӀума цхьа а динца хӀоттаделла доцуш, тӀаккха ладугӀуш болчу арахь динехь боцчу нахана боккъала и дин ду техьа хӀо дуьйцург бохуш и моьттуш. Ма боккха сингаттам бу иза. «وأن الشيطان», амма хӀума лелош волчу стагана, цунна мотт ма моьттий ша лелош долу хӀума чӀогӀа дика ду, хаза ду иза. ХӀунда аьлча шайтӀа ду, «أن الشيطان يحرص كل الحرص», чӀогӀа сутара ду и иблис, чӀогӀа сутара ду иза. Стен тӀехь ду и? «على صد الناس عن الدين الصحيح». Бийца бух болуш долчу, цӀена хила долчу динах нах дӀахьийзош, нах цу тӀера юхабетташ. Цу тӀехь чӀогӀа сутара ду и иблис, Делан мостагӀа. «فإن رأى منهم عدم رغبة في الدين», нах динах юхабевлла, дин леладарехь гӀелбелла, дин тӀехь уьш гӀелбала буьйлабелча, оцу шайтӀано хӀун до хаьий шуна? «شجعهم على ذلك». И хӀума динера ду бохуш, бух боцуш долуш долчу хӀуманашций стаг суьпа ваккха гӀерташ, стаг шегара хӀуманаш юкъадаладойтуш, ша шена халонаш еш, ша шена йина ца Ӏаш, юха нахе дӀа а дуьйцуш, хӀара-м дин дай бохуш. Оцу тӀехь, оцу хьоле доккху цо адам, оцу иблисо. «وزين لهم المعاصي والشهوات». Уггар хьалха иблисо адаман дегӀан марзонаш, Далла Ӏеса долу хӀуманаш хазадо цо. Оцу Далла Ӏеса долуш долчу хӀуманаш тӀехь шен ницкъ ца кхаьчча, «وفتح لهم أبواب الشبهات». ТӀаккха шеконаш йолуш, бух болуш дуй те хӀара хӀума аьлла хеташ долу хӀуманашций неӀ хьайоьллу цо оцу нахана. «وإن رأى منهم محبة للدين». Оцу нахана юккъехь хуьлу тӀаккха и хӀума лелош верг чӀогӀа дин дезаш. «أدخل عليهم من البدع». ТӀаккха динахара ду бохуша, оцу бидӀат неӀаршций, оцу бидӀат неӀарш хьайоьллу цо. Динехь бийца бух боцуш долуш долчу хӀуманаш тӀебалош и нах, «والزيادات ما يفسد عليهم». Царна бохам хир болуш, царна юккъехь тӀаккха питана хир долуш. ХӀунда аьлча цӀена хила долу дин лелош болу нах тӀаккха Уьш нийса боцчу хьоле бовла. Хьуна хьайн бийца бух бу моьттуш, хьайна хеташ долчунна тӀехь хьо чӀагӀвала волавелчи, цӀена дин лелош болу нах тӀаккха нийса ца хилла хӀуьтту оцу нахана гергахь. ТӀаккха хӀун хуьлу дӀадолало? ТӀаккха дӀаболалуш бу и бохам. ТӀаккха нахана юккъехь питана даьржа. Цундела, فتنبهوا لذلك, лераме бусалба нах, цу тӀехь Ӏовдал хила ца деза вай. Цу тӀехь сема хила деза вай тахана. واعلموا أن الشريعة, валлахӀи, хӀара бусалба дин, хӀара бусалба дин جاءت كاملة. Дуьззина ма ду хӀара. Цхьамме шегара والزيادات, шегара зиядаташ, бусалба дин эшам болуш ду боху маьӀна ма хуьлу цунах. Динехь доцуш, бийца бух боцуш долуш долу хӀуманаш, хьайгара бохамаш а беш хьо дӀахӀотта, хьо дӀаволавелча, иштта кхидолу хӀуманаш хьайгара юкъадохуш, хьо лело волавелчи, цуьнан маьӀна ма хӀоттадо ахь тӀаккха нахана гергахь. Бусалба дин-м дуьзна а ца хилла хилла Делан элча волчу хенахь. Нукъсан хилла цуьнан, эшам хилла хилла цуьнан, хӀинца вай хӀара дузур ду боху маьӀна ма хӀутту цуьнан. АллахӀ Дала вайга кхойкхуш ма боху: اليوم أكملت لكم دينكم. ХӀара ислам дин-м дуьзна дай, хӀара лераме бусалба нах. ХӀокхунна тӀе хӀумма детта оьшуш ма дац. ХӀара ислам дин цӀенна шен бух тӀера вай Ӏамадахь, шен бух тӀера вай хӀара леладахь, валлахӀи, вай кӀеззиг корта беко ца безаш, кӀеззиг корта беко безаш хьал хӀуттур ма дара хӀокху латта букъа тӀехь. Цундела, лераме бусалба нах, хӀара дин дуьззина ду шуна. ХӀокху динна юкъа хӀуманаш кхоьхьуш, хьуна хазахетар бохуш, хьуна дика хетар бохуш, я хьуна дукха везачунна цхьанна хазахетар бохуш хӀуманаш, فلا مكان للبدعة في دين الله. Делан динехь меттиг яц шуна. Динехь доцуш долу хӀуманаш юкъа а далийна, цу тӀехь къахьега, валлахӀи, меттиг яц шуна оцу динехь. قال الإمام مالك, имам Малик, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах, Мадинат чохь воккха Ӏелам стаг хилла-кх иза, мазхӀаб да а волуш. Цо аьлла долу дешнаш тоьар дара, цхьа а бух боцуш долу хӀума ца лело. Цо аьлла долу дешнаш хьовсуш: «فمن ابتدع في الإسلام», боху цо. ХӀокху ислам динехь бийца бух боцуш хӀума леладеш, хӀара динехь ду бохуш, байракх айбинарг милла валахь, боху цо, «بدعة يراها حسنة», и ша айбина йолу байракх, и ша беш болу кхайкхам хаза хета цунна, чӀогӀа нийса хета цунна иза. «فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خان الرسالة». Вай Делора и стаг кхайкхам беш ма ву, вай Делан элча Мухьаммадо шега доссийначуьнца ямартло ма йина вайна боху маьӀна хила ма хӀутту, аьлла-кх цо. Мел кхераме ду и тахана. Бийца бух боцуш, далор далил доцуш, хӀуманаш дуьйцуш бу дукха нах, Дала лардойла вай цунах, оцу тиларх. АллахӀ Дала вайга: «اليوم أكملت لكم دينكم», аьлча, хаа деза вайна. Ша шу дин дуьзна шуна, ша шу дин кхочушдина шуна, бохуш хилчи. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вай кхайкхамаш беш болу нах, цунна и дин хазахетарх, цо иза хьуна хаза деш дийцарх, цо хьадуьйцучун бух буй техьа тӀетовжа, сецна дуй техьа и хӀума аьлла бен къобалдан йиш яц вай и хӀума. И сацош дерг, и чӀагӀдеш дерг Къуръан ду дуьйцуш долу хӀума. Пайхамар суннат ду, асхьабий дош ду. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вайна ма-хаъара, бутт, Раджаб бутт, дуьненна а бовзуш, Раджаб беттан хьалхара де ду шуна. МаргӀий бутт тӀекхача ши бутт бисина вайна. АллахӀ Дала могушаллица, ийманца оцу мархий бутт чу кхачадойла вай. Тахана вайна тӀебеанарг Раджаб бутт бу шуна. И Раджаб бутт тӀебеача, ма дукха Ӏадаташ джахӀилия, дукха Ӏадаташ хилла оцу Раджаб баттах хоттаделла. Умурул бидӀия, динехь бийца бух боцуш, оцу Раджаб бутт тӀехь хотта а ца деш хӀума, хӀокху умматехь наха дитина а дац. Цундела вайна хаа деза, оцу Раджаб беттан хьокъехь дерг хаа деза вайна вай дин исламехь. Раджаб бутт вайна ма-хаъара Дала хьарам бинчу беа баттах цхьа бутт бу, ша хӀоьттина беана бу иза, важа бисина кхо бутт тӀет-тӀет беана бу. И Раджаб бутт, فإن شهر رجب أحد الأشهر الحرم. ولم يثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, бух бац боху Ӏеламнаха сецна, في فضل رجب حديث, бийца бух болуш, сецна долуш, и Раджаб кхечу баттал, совбаьлла кхечу баттал, цу чохь динарг къастош деана хьадис дац боху. ТӀаккха ШаӀбан хьокъехь деана, амма Раджаб беттан хьокъехь хьадис сецна. ولم يثبت، بل عامة الأحاديث المأثورة فيه عن النبي كلها كذب. Оцу Раджаб баттах лаьцна мел деана долуш долу хьадис харцо юьйцуш, пайхамарх ду бохуш наха шаьш дуьйцуш бийца бух боцуш долу хӀуманаш дукха даьхкина. قال شيخ الإسلام رحمه الله. Шайхул-Ислам боху: وقد أحدث الناس في هذا الشهر عبادات لم يشرعها الله ولا رسوله. АллахӀ Дала, Делан Элчано билгалдина доцуш долуш долу Ӏибадаташ наха гучудаьхна хӀокху батта чохь, аьлла цо. Уггар хьалха من ذلك, хӀинца хаа деза вайна. Вайна хийла WhatsApp-ш дӀасакхуьссур ю, SMS-ш дӀасакхуьссур ю. Массо а хьеравоккхур ву хӀинццалц схьа, Дела вовзуш ца хилча санна, хӀинццалц схьа долуш долчу беттанаш чохь АллахӀах кхера ца мегаш санна, цундела хӀинца хаа деза вайна нийса доцург, нийса дерг оцу баттах лаьцна. Уггар хьалха, ومن ذلك تعظيم أول خميس منه وليلة أول جمعة منه. Дуьххьарлера пӀераскан буьйса, еза я еза и буьйсанна дӀавижа ца веза, оцу буьйсанна гӀаттана Ӏийча, чӀогӀа ял хир ю аьлла, хӀуманаш хезар ду шуна, бух бац цуьнан. فإن تعظيم هذا اليوم وتلك الليلة, еарий буьйса, дуьххьарлера еарий буьйса чӀогӀа еза ю шуна Раджаб баттахь, аьлла къамелаш деш нах бовр бу шуна. إنما حدث في الإسلام بعد المائة الرابعة. 400 шо вай пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа 400 шо даьллачул тӀаьхьа хӀокху ислам динехь дукха наха лела а ца деш хӀуманаш дитина а дац. Цхьа а бийца бух боцуш хӀуманаш шайгара юкъа а дохуш лелийна цара уьш. والحديث المروي في ذلك كذب باتفاق العلماء. Берриг а Ӏеламнехан барт хилла оцу хьалхарчу пӀераскан буьйсанна Раджаб баттахь и буьйса еза ю бохуш кхайкхам беш волу стаг, иза пуьчаш бу, иза харцо ю аьлла цара. ولا يجوز تعظيم هذا اليوم, я и хьалхара еарий де и даздо бохуш и Ӏамал я оьшуш дац бусалба стаг. ولا يجوز، لأنه مثل غيره من الأيام, кхидолчу денойх тера ю иза, тера ду и денош, и де. وقال الحافظ ابن رجب: فأما الصلاة لم يصح في شهر رجب صلاة مخصوصة تختص به، والأحاديث المروية في فضل هذه صلاة الرغائب في أول ليلة الجمعة من شهر رجب كذب وباطل لا تصح. Оцу хьалхарчу пӀераскан буьйсанна Раджаб баттахь ламазаш, рагӀаиб ламазаш дан деза 100 ракаӀат я цул совнагӀа бохуш, и къамелаш деш болу нах цхьа а бух болуш хӀума дац и долург, сецна дац иза, аьлла цо. وأما الصيام فلم يصح في فضل صوم رجب. Раджаб батта чохь берриг бутт буьззина марханаш кхаьбча, ял хир ю аьлла сецна хьадис дац, بخصوصه شيئا عن النبي ولا عن أصحابه. Я пайхамарх сецна дац, я пайхамаран асхьабех сецна дац. Цундела Ӏумара хӀун деш хилла, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Раджаб бутт тӀебеача, шун хӀоттош хилла цо хьенан марха ду хьажа. ХӀунда аьлча пайхамара, пайхамар дийна волчу хенахь, асхьабаш болчу хенахь ца лелийнарг а лелош бу бац нах хьовсуш. Цундела, лераме бусалба нах, вайна хаа деза тахана Раджаб бутт тӀебеача, бусалба нах хӀун лело деза, шена хьакхуссуш ерг, дӀакхуссуш ерг и хӀун ю, бух бу цуьнан, бац. Цундела, وأما العمرة, иштта Ӏумрат цу батта чохь дича деза ду бохуш стаг ваьлла. Цу батта чохь дича Ӏумрат деза ду. Иштта кхин сов, кхин хӀун ду? ومن البدع المنكرة التي تفعل في هذا الشهر بدعة الاحتفال بذكرى الإسراء والمعراج. Оцу Раджаб батта чохь АллахӀ Дала элча шен герга вигнера, 27-чу буьйсанна я 29-чу буьйсанна, и буьйса денъян еза шуна, оцу буьйсанна Ӏибадат дан деза вай бохуш нах бой бу шуна. 27-чу буьйсанна я 29-чу буьйсанна. Бац цуьнан цхьа а бийца бух. Оцу буьйсанна, и буьйса ю аьлла билгалдаьлла хилчий хьадисца, тӀаккха шариӀатехь вайна оцу буьйсанна са хилалц Ӏибадат дан деза аьлла билгалдина хьадис дац. Я цхьа а асарш яц, я пайхамаран асхьабаша дина аьлла билгалдаьккхина хӀума дац. Цундела, أن الإسراء لم يقم دليل على تعيين ليلته التي وقع فيها. И муьлхачу буьйсанна хилла, хӀара буьйса ю аьлла сецна хьадис деана дац. ХӀокху буьйсанна вигна Дала шен герга элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, достоверный олу-кх вай, сецна хьадис дац. Цундела и сецна хилчий а, оцу буьйсанна бидӀаташкахь совдовла ца деза вай. Цундела, хьалеме бусалба нах, ومن العجيب, тамашийна дерг хӀун ду хьуна аьлчи, Ӏажиб дерг хӀун ду хьуна аьлча, Раджаб бутт, мархий бутт тӀебаллалц, шена ма-луъу леле стаг, ламаз а ца до, я Ӏибадат а ца до, я Делах кхерар хӀун ду ца хаьа. И бутт тӀебеачи, готтара чӀогӀа молла а хилий дӀахӀутту стаг. Нийса дац иза. Муьлххачу батта чохь АллахӀ Дела вуй хаа деза вайна. АллахӀ Дала вай кхоьллина дуй хаа деза вайна. Зуламаш дан ца деза вай. Муьлххачу батта чохь зуламаш дан ца деза вай. عباد الله، إن البدع مع أنها حدث في الدين وتغيير للملة، فهي آثار وأغلال تضاع فيها أوقات. ВаллахӀи, тахана динехь бийца бух боцуш долуш долу хӀуманаш хӀун ду хьуна аьлча, хьоьга хан йойуьйтуш хӀуманаш ду уьш, цул совнаха бусалбанех барт бохош хӀуманаш ду уьш. Цундела, хьалеме бусалба нах, АллахӀа, Цуьнан элчано билгалдинчул совдийла ца деза вай. ВаллахӀи, АллахӀа а, Цуьнан элчано билгалдина долуш долу хӀума вай лела а деш, и дӀахьахь боккха болх ма бу. Вай и Ӏама а дина, и цӀеннаг бийца бух болуш дерг вай леладой, валлахӀи, вай декъала хир ма ду. АллахӀ Дала боккъала цӀеначуьнца Ӏибадат дечех дойла вай. АллахӀ Дала боккъала тиларх лардойла вай. أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى. Лераме бусалба нах, валлахӀи, АллахӀах кхера ма деза вай. АллахӀах кхерар тӀехь ма ду вайна, вайна хьакъ ма ду иза. واعلموا أن الذي يحرم ويعتبر بدعة في شهر رجب هو تخصيصه بشيء من العبادات. Тахсис. Хьарам дерг, ца мегаш дерг оцу Раджаб баттах лаьцна, къасттина цхьа хӀума хӀокху батта чохь дича хӀара хӀума деза ду аьлла тахсис еш стаг волий, цуьнан бух бац шуна. Цуьнан бух цо бу бахахь, цо цхьацца далилаш ду бохуш хьан текхор ду цо. Амма сецна сахьихь долуш хӀума дац шуна цу хьокъехь, дика хьога, АллахӀ Дела ву шуна. أما العبادات المشروعة, амма шариӀатехь бийца бух болуш долуш долу Ӏибадаташ, муьлххачу баттахь, стаг шен иймане хьаьжжина совваларо цо дан зе дац. وفي غيره مثل صلاة التهجد. Ламаз, тахӀаджуд ламазаш хила иза. ТахӀаджуд ламазаш дан волавелла хьо Раджаб баттахь, хьуна хила зе дац иза. Ял ю хьуна. Цул хьалхара беттанашкахь ца динехь а, цу баттахь дан волавелла хьо, дан зе дац хьуна. Амма хусусия, де хӀокху батта чохь дича суна ял хир ю, кхечу батта чохь ца до ас аьлла, къастадой вай, и ду галдаьлларг. Цундела тахӀаджуд ламаз, сийлахь ламаз ду иза. Ӏуьйкъана нах бийшина а болуш, хьала а гӀеттина, ши ракаӀат бен ца дахь, цхьа ракаӀат бен ца дахь, тахӀаджуд ламаз совдаккхаро дан зе дац. وصيام يوم الاثنين والخميس. Иштта Раджаб баттахь шен Ӏадатехь догӀуш хилла долу, оршот дийнахь кхобуш долу марха, еарин дийнахь кхобуш долу марха, Оцу марханашкахь стаг совваларо дан зе дац, цхьа а оршот ца дуьтуш, цхьа а еарий де ца дуьтуш, марха ца кхобуш. ХӀунда аьлча дӀабаханчу беттанашкахь шена там болчу хенахь кхобуш ма хилла иза. Цундела Раджаб баттахь и Ӏибадаташ совдахарх зе дац иза, ял йолуш ду иза, сийлахь ду иза. وثلاثة أيام من كل شهر. Иштта массо а хӀора бохуш болчу бетта кхобуш долу кхо марха, бутт юккъе бахча аьлла деана хьадис ду. 13-гӀо, 14-гӀо, 15-гӀо марханаш. Вай Раджаб бетта, масала, 13-гӀо, 14-гӀо, 15-гӀо марха хьалаьцна, хьайн марханаш кхобу-кх ахь, масала, мел сийлахь Ӏамал ю иза. Бийца бух болуш, муьлххачу баттахь кхобуш а долуш, марханаш ду уьш. Диканиг лууш верг, ял езаш верг, дита йиш йолуш долу Ӏибадаташ дац уьш. Иштта цул совнаха салату духьа, духьа ламаз, ши ракаӀат хила иза, диъ ракаӀат хила иза, кхин сов хила иза. Духьа ламаз, малх гӀуш лакхе баьлча, делкъа хан тӀехӀотта цхьа иттех минот йиссалц оцу юккъехь ламаз хӀоттадар. Суннат духьа нийят долуш, мел сийлахь Ӏамал ю иза. И Ӏамал хьоьга ма е бохуш мила ву? Цхьа а вац. Сийлахь Ӏамал ю иза. Раджаб баттахь йина ца Ӏа хьо иза, муьлххачу баттахь еш Ӏамал ю хьан иза. والنوافل المطلقة. Иштта муьлххачу хенахь дӀахӀоьттина деш долуш долу суннат ламаз, ши ракаӀат хила, диъ ракаӀат хила иза. والمقيدة, я билгалдаьхна долуш долу раватибаш хила уьш. Масала, делкъан хьалхарнаш, тӀаьхьарнаш, малхбузан хьалхарнаш, маьркӀажан тӀаьхьарниг, Ӏуьйранна тӀаьхьарниг, Ӏуьйранна хьалхар дерг даим лелош долу оцу суннаташкахь соввалар, и суннаташ ахь дарх хьоьга ала хӀума дац цхьанне. فهذه العبادات, и Ӏибадаташ, تفعل في شهر رجب وفي غيره. Раджаб бутт тӀебеачи, Раджаб бутт тӀебале бусулба наха Делах кхоьруш болчу наха деш долу Ӏибадаташ ду уьш. И Ӏибадаташ оцу батта чохь дӀадахьаделча, ма йоккха сийлахь Ӏамал ю иза. И Ӏибадаташ дӀадаханчу беттанашкахь тергал а ца деш, цаьрца кӀеззиг бала а болуш, юха маре Раджаб бутт тӀе ма беанехьа, тховса дӀавижа ца веза, ва орца дала. ХӀинца 100 ракаӀат дан деза, хьан бийца бух боцуш. Кхетий вай? И хӀун ду, хӀинца вай юьхьа ма-аллара, иблис ду вай массо а агӀор галдаккха гӀерташ. Дин ца леладарца вай шайна гал ца даккхаделчи, хьуна дин леладойту а моттуьйтуш, хьуна и хаза деш, бийца бух боцуш йолчу Ӏамалца хьо вохо гӀерта иза нийсачу новкъах. فمن كان له عمل من هذه الأعمال, оцу сийлахь йолуш йолу и хаза Ӏамалш шен хилларг мила волахь, и бутт тӀебале, и бутт тӀебеачи, فليستمر عليه في شهر رجب كغيره من الشهور. Иштта и бутт тӀебеачи дӀахьур ю цо и Ӏамалш, и бутт тӀебале шен Ӏамалшкахь соввер ву иза. أيها الناس, лераме бусулба нах, فأكثروا رحمكم الله من الطاعات. Еза Ӏамалшкахь совдовла деза вай. ВаллахӀи, вайн чӀогӀа хьашт ю шуна еза Ӏамалш. Еза Ӏамалш хӀинца вай йийцина йолуш йолу марханаш кхабар хила иза, ламазашкахь совдовлар хила иза. Иштта кхидолу Ӏибадаташкахь, тахӀаджудашкахь, доӀанашкахь, Къуръан дешарехь, Къуръан Ӏамадарехь Далла герга дахар ду иза. АллахӀна вай герга дахча, оцу еза хилла йолуш йолчу Ӏамалшца, тӀаккха тобеш бу Цо вайн юккъе болх, вайн юккъе хьал. Цундела, лераме бусулба нах, فأكثروا, Ӏибадаташкахь совдовла деза вай. ولازموا الجمع والجماعات, къаьсттина рузбан иштта жамаӀаташ ницкъ ма кхоччу. وتزودوا, кечам бан беза вай хӀорамма. Кечам вайн некъахой ду шуна. ВаллахӀи, вайна валар тӀекхочур долуш ду шуна. Тахана дийна ду вай, кхана вай лийр долуш ду шуна. Гергахь ю шуна и хан, бакъ дац шуна стаг даим кху дуьнен тӀехь Ӏийр ву бохург, бакъ дац шуна иза. ВаллахӀи, فإن خير الزاد, уггар дика кечам хӀун кечам бу вай бен берг? التقوى, Делах кхерар. Цундела, лераме бусулба нах, тахана АллахӀ Делах кхера деза вай, АллахӀна муьтӀахь хила деза вай, вовшашна деш долчу зуламех юхадовла деза вай. Тахана вешан дин, цӀена хилла долу дин, вешан дин Ӏамо деза вай, вешан ЦӀена хила долу дин лело деза вай. ТӀаккха вайна эрна хан, валлахӀи, хан хир ма яц, я бидӀатан хан хир ма яц, я зуламан хан хир ма яц. Вай и тӀе а лаьцна, вешан дин Ӏамадой вай, вешан дин вай леладой вай, валлахӀи, тӀаккха вай хьал толур ма ду. Оцу АллахӀ Деле доьху вай. АллахӀ Дала бусалбанийн хьал тодойла. АллахӀ Дала, веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала вай барт цхьаъ бойла. АллахӀ Дала бусалбанех цӀераш хӀокху дуьнен тӀехь Ӏенаш долу, АллахӀ Дала уьш совцадойла. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. АллахӀ Дала бусалба дин толадойла, бусалба нах толабойла. وأذل الشرك والمشركين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.